Malawi Brief. Mfumu ya mzinda wa Blantyre a Jomo Osman anatenga nthawi kucheza ndi anthu awo. Anthuwa amawafunsa mafunso okhuzana zitukuko zosiyanasiyana zomwe zikuyeneka kuchitika kapena zomwenso zinayamba mu mzinda umenewu wa Blantyre. Mukucheza kwawo akambanso nkhani yokhuzana abale athu amene ali ku South Africa amenenso boma lili pakalikiliki kuti likawatenge. Khalani pomwepo kuti mumve zonse. Aya, ndabwera kuti ticheze nanu, timvane chimodzi chimodzi, tidziwa kuti pali anthu ena kumvesesa mwina kumavuta. There's an issue yomwe ikuyenda ma social media yomwe akulankhula za event ya pa 6 July. Tonse ngati Amalawi taona event yakunena kuti isachitike chifukwa choti boma ilibe mala ilibe ndalama, and ndizoonadi, palibe munthu wina aliyense angasusane naye, koma instead tipange mapemphero. Ndi ife, ine ngati mfumu ya mzinda komanso Blantyre City Council, tinachiona kuti ndizoonadi zomwe akunena aboma, komanso pena tinaona kuti boma likunena chifukwa cha ma challenges kuti tilibe ndalama, komabe tili ndi njira zina zomwe tingapange ndikupezera ndalama. Mapemphero tili nawo, komabe tiyenekeranso tiwaganizire anthu omwe anamenya ufulu sophweka kuti ubwere. Yayi, si nthawi zonse omwe mungasangalale chifukwa chake muli ndi ndalama. Nthawi zina mumatha kuyuza ma resources ochepa kuwagwirisira ntchito ndikukwanisa kuwapangisa anthu kuti asangalale. 6 July ndi tsiku lofunikira pambiri pambiri ya Malawi. That's why mwina office ya president yanena kuti tizapemphere. Kupempherako ndikuti tsikulo ndiofunikira kulipempherera dziko kuti lizakhale mapemphero, kuti lizakhale madalitso. Ndi chimodzimodzi ifenso ku Blantyre City, mapemphero amene tizapanga nawo ndithu pa tsiku limene la 6 July. Komabe tili ndi ana athu omwe amangomva kuti kuli 6 July, kuli anthu ena ache. So ndi tsiku lonena kuti imatiyitanisa tonse ngati Amalawi kukhalira malo amodzi, olo kuti sitingakwanise kudyesa wina aliyense, sitingakwanise kumthandiza wina aliyense, komabe Amalawi ayenekera kubwera malo amodzi. Ndiye pali ma challenges ambiri kwa basi omwe anthu akulankhula. Anthu ena, iyayi, amene angati mwapeza ndalamazo bwanji tiwayitanise, mutumize mabasi ku South Africa kuti awathandize Amalawi omwe akuvutika kuchokera ku South Africa. Ndizoonadi zomwe mukunena, ndichifukwa boma layikapo effort yonena kuti anthu abwere, kwatumizidwa mabasi. Ifenso anthu akabwera kuno ngati nacha mzinda, tikumapita ndithu kukalandira ndikuwathandizira chifukwa choti abwera kumuzi kuno, and tikuziwa pomwe abwera kumuzi ndife onyadira akafika kumuzi ni moyo, chifukwa kumene kuja kanatha kuona mavuto. Koma zinthu izizi si zinthu zonena kuti tilepherere kuti ifeyo tsopano kuti tipange tikumbukire kuti kuli 6 July. Yayi, ah, ndi abale athu. We need to move on with life after zonse. Boma lapanga effort kale. Ndi anthu mukamati a ndalama zimenezozo, amene amwene, basi mtengo wake inuyo, basi kuchokera ku Malawi kuno kukatenga anthu South Africa, mukuziwa mtengo wake basi imodzi kuti ndalama zingati? Ndi anthu ena, iyayi, mukanatengako kandalama upereke kumene. Iyayi, boma adulapanga kale. Ifenso ngati Blantyre City Council tikutengapo mbali chifukwa kuti anthu aja akabwera tikumakhala pa stadium paja, pali achipatala, pali zambiri zochitika, anthu adye chani, zambirimbiri zochitika pamene paja. Ifenso tikutengapo mbali powalandira azibale athu, moti mawa anso tikalandira. Omwe akubwerawa kuti abwera kumudzi, boma layika ma measures omwe akuabweretsera anthu okumudzi, koma satiwalise kuti ifenso anthu omwe tikukhala ku Malawi kuno, tili ndi kuthekeranso kopitirira ndi moyo wathu. Ndiye mukamati china chilichonse titenge, china chili attention yathu yonse ingokhala kuti kuma kucheni South Africa kuli anthu omwe akuvutika, bwana, ena omwe amakumbukira kumuzi kwawo, chifukwa pali ena achetu amangokhala South Africa osamakumbukira kumuzi kwawo. Even pa chitukuko cha dziko lathu lino, ena awatu samapanga nawo, amangokomedwa kumaona ngati South Africa ndiye kwawo basi, eh? Amangokomedwa atu. Ndiye tili ndi Amalawi ena ovutika oti olo chokudya alibe. Ine I prefer people you come in ndikumati, "Iyayi, ameya, chomwe mukanapanga, kuli kumuzi kuna kwacha anthu akuvutika kwambiri, mwina muguleko chimanga kapa mwathandiza anthu ngati amenewo akusowa pogona." Koma amwene, pali anthu ena ache ineyo ngati Jomo sindingamvere chisoni yayi. Pali anthu ena ache amatayirira, ena amatukwana Malawi, kuitukwana Malawi ino kuti aifeyo, zakumalawi tilibe nazo ntchito. Takhala tikuona tu mavidiyo tu. Bwana Steve, mukuti ndikamete, ndikameta, mundiona bobo. Maona, ine ndi serious, anthu mundisokonezaso kuti mukufuna chani. Ndikulankhula zinthu zofunikira. Munangozolera kucheza ndi ameya anu basi. Muzandisowa tu nthawi ina yachetu, muzakhala mukundisakasaka ine nditapita kutali kwa basi. Koma nkhani isatiiwalise ife. Chomwe tikunena nchonena kuti ndifenso okuzidwa ngati Blantyre City Council komanso ngati meya wa mzinda. Koma zimene zizi za anthu ochokera ku Joni, satiiwalise kuti Blantyre City payokha ndi mzinda ndithu. Blantyre City Council, mcitymo muli anthunso amafuna azipitirira ndi moyo wawo, amafunika kuti amvenso mbiri yonena kuti mbiri ya Malawi, kuti tilande ufulu. Ufulu usophwekatu, ufulu usophweka ya. Ndetisautenge ngati ufuluwo ndiophweka kuti a basi, iyayi, iyayi. Ife ndi plan yathu yomwe tapanga. Sitikudelera boma, sitikudelera boma, sitikudelera wina aliyense, koma ngati mzinda tinaganiza. And izizinso tikupempha onse akufuna kwabwino, kaya ndinuyonso, ena mavenda, ena akufuna akagulise makakana chani chani, malo alipo. Tibwere pa 6 July, tizacelebrate mwamtendere, tizacheze popo kuti zinthu zizayende. Koma azinzathu omwe muli South Africa, ena muli munsewu, ena omwe mukungokhala, ena muli ndi mwayi oti, chifukwa kuti even kunkhondo safa onse ya. Ena ndithu akubwerako, ena aso omwe ali madolo ati ife tiferamo muno. Kuti ndali ndazanga ina achapachitoonelesa kuti ayile bani, umphawi wa ku South Africa bola kusiyana ndi wakwathu ku Malawi. Anthu ena amanena choncho, koma kwanu nkwanu, mtengo nalaka njoka. Kungovomereza ina ndikubwera kuno. Naonanso akulu ena aja amadandaula kuti basi yangu asiya pamwanza ndikuasiya. Zimene zichaso zikamatuluka zikumakhala ngati magulu anthuwa alipo osiyana. Pali magulu ena omwe boma likuchita kutumiza, likuchita kutumiza mabasi kuti akawatenge, ndiye pali anthu ena acho kuti agwidwa deport. Ndi anthu awiri otani? Osiyana. Ndi Amalawi, pa nkhani izizi tizisiyanisa awo, tizisiyanitsa bwana. Ifeyo ngati Amalawi panopo tiphunzire kutukula dziko lathu. Dziko lathu lino tizigwirira ntchito. Chomwe tikunena pano nchonena kuti anthu ena ati akutukwana, anthu abwera nkuasiya pamwanza. Anthu akusidwa pamwanza aja si anthu ali sponsored ndi boma, iyayi. Ndi anthu oti apita dziko la eni ache, akagwidwa ndi milandu yoti amakhala dziko la eni ache, amaphwanya malamulo, ndiye agwidwa. Olo azinzathu ena omwe tikukumbukira m'mbuyomo amatengedwa pa ndege, amabwera pa ndege, ndege chakangowasiya pachileka, imakhala kuti yathana nawo. Wina aliyense amaziwa kolowera kwake kwake. Sizingatheke kuti ena agwidwa pa deport. Anthu omwe boma likutengapo mbali ndi anthu onena kuti sanawagwire, akuthamangisidwa, ndiye boma lija likutumiza mabasi kuti akawatenga azibwera kuno. Tiyeni penanso tikamalankhula, iyayi, zomwe anapangana nafe, munthu wina aliyense wabwera pa deport, palibe boma linapangana naye kuti abwera pa deport. Aa, tikonze painepopo. And tiyamikirenso kuti boma la Mkulukuta Moyo likuvomereza ndikumakanyamula anthu akumabwera nawo kuno. Tiyamikiretu. Ndiyena anthu mukuti ine ndizimva, ndimva chisoni chani bwana, poti tili ndi anthu ena ovutika kuposa amene omwe ali m'Malawi muno. Bola iwo anakwanisa kupanga passport yawo ndikupita kunja ndikumakagwira ntchito, omwe ndalama zawo amangodya, ena amangomwera mowa, ena kumanja amva kuwawa. Koma yemwe amakumbukira kuti ineyo olo ndili ku Joni kuno, olo ndili ku Joni kuno, koma ndizikumbukira kuti kumuzi ndi ndi ana anga, ndi ndicha ndizitumizako ka 1 kwacha, ka 20 kwacha, chifukwa anthu ambiri timapita umene kuja kuti tikukasaka. Koma mukapita kokasaka kuja mumayiwaliranso kuti muli ndi kwanu. Akuluakulu, ndi nthawi yoti tiziuzana atu chilungamo, kumauzana chilungamo kuti akuluakulu, izi tiyeni ngati Amalawi tiziphunzirapo. Tapita kosaka, tizikumbukira, chifukwa Amalawi timayiwalira. Nthawi nache zinachitikapo izi, anthu anayiwalanso kuti oh, siku lina lache anthu akujoniwa ndi oyipa, chifukwa xenophobia sinayambe lero, inachitikapo nthawi ina yache, koma anthube samakumbukira. Madolo omwe amakumbukira kumuzi kuno, chifukwa ife chomwe tikufuna, tikufuna Blantyre ikhale ndi manyumba atali atali. Mwapita kunjako mwakasaka, si anthu okali ku Joni, kuli ena muli mma UK mu, ena muli mma America mu. Takumbukirani kuno. Paja timati town ino tinayigulisa kwa amwenye, pomwe inuyo mwini ndalama zanu mukungoseweresa. Mwamvesa? Mukungoseweresa pomwe kunoko mukungokwerera magalimoto maiko aeni ache. Bwerani kuno titukule Malawi uno, Malawi akhale wooneka bwino. Suti ndikunyozani, mundikhululukire ngati mukumva ngati ndikunyozani. Pena pache chilungamo chimayandikana ndi mwano, koma tiyeneka tiziuzana chilungamo. Bwana mwini masache ogulitsa, bweresani tizakugulani masache. Tisamayiwale, because now taonani, ndiponso ndikunene, taonani boma ndalama zomwe itaononge apa pa boma likuononga ndalama zambirimbiri, ndalama zimene zomwe tikanakwanisa kugulira chimanga kapa kuthandizira anthu ena acho ovutika, Koma likuononga, likutusa ndalama kukatenga anthu ena ache. Pali anthu ena ye ndizomveka, koma muone anthu ena ache kuti zakumalawi kuno anayiwala. Zakumalawi kuno anayiwala, amachita kuti komwe zafere muzandike komweko. Koma iyayi, mukabwera kumuzi kuno, enanso mukangobwera kunoko kujoni kwangokhala chete pang'ono. Amwene, amwene, kungoti kwangozizira pang'ono, tionanso mauje. Ngakhale pano boma likutumiza mabasi kukatenga anthu mabwera nawo kuno, enanso pano ali choncho kumakakweranso mabasi kumapita konko kuli nkhondo. Koma guys, Amalawi guys, akuti ife tili konkuno kukulukutika basi, ndiye iwo akuziona kupambana nkumati akangofika. Guys, ndikudziwa ndikunenetsa pano man, a president aonesa ukadaulo, ndiye ena aso akamayankhula, yayi boma. Ndaona ma videos ena, akuluakulu, is not easy. Unapita wekha, ndalama unasaka wekha, kaya unatani, wakhala kumene kuja, dzavuta kumene kokonso, ukuyambanso tukwana boma kuti boma sikulithandiza iyayi, mmene takhalira masiku ambiri mmakampu. Guys, boma sinapange budget yonena kuti itenga mabasi izikanyamula anthu mwaulere ku South Africa, aa, koma bomalo langozipereka kuti likuthandizeni. Ndiye inuyo omwe mukuthandizika, inu mmalo mumaona kuti mukuthandizika, mukuyambanso kutukwana, "E, ife sitikudya." He amani, paka naona pa social media pena pache kuti anthu akudandaula kuti kukampu komwe tikugonako sitikukhala ndi mpata wokugona pamodzi ndi mabanja athu. Zoona guys? Akuluakulu, tiyeni, tiyeni guys, tiwapempherere anzathu omwe akudusadi mavuto, kuti kumapemphero wonso omwe tizapange pa 6 July po kuzakhala kuti tikuwapemphereranso anzathu omwe akudusa munyengo zovuta, omwe ali ku South Africa. Tizakhala kuti tikuwapemphereratu, sikuti pomwe tikunena kuti yayi, hey, ifeyo ku Blantyre kuno tikuganiza kuti tizangopanga kachikondwerero etu ufulu etu ufulu sitizaupezanso iyayi etu etu. Ineni mbali imodzi ya boma, inenso ndikutengapo mbali. Ndanena kale etu, mawa ku stadium mundipeza tikuwapanga welcome, kuwalandira Malawi anzathu pomwe abwera mdziko muno, kuwalondoleza kuti akwera mabasi ati ofika kwawo. Koma kunena chilungamo, akuluakulu, kunena chilungamo, boma lapanga sacrifice. Umukoza kuona kuti maiko onse, ndikoza kungokuwuzani kunena kuti maiko onse, mukapita ku South Africa kuli anthu ochokera ku Mozambique, kuli anthu aku Nigeria, kuli anthu aku Zimbabwe, kuli anthu aku Zambia kumene kuku. Sikuti ichichichi chapeza Amalawi okhatu, koma muona kuti maiko enawa koma mukoza kuona kuti Malawi yokha ndi omwe a president akeyo aganiza kuti anatu akubadwa kukampu, kukampu kumene anthu amwene namva chithunzi china chache amwene, kuonesa kuti azimayi omwe ali ku kampu aku Malawi kuno, wina aliyense ali ndi kamwana m'manja amwene. Kamalawi adakonza amwene, sadandaula. Abale wanga, zibwerani basi, ife tikulandirani kumuzi konkuno, tizikalimaso, tilime. Ndiponso ndikuona chaka chino tikolola kwambiri, chifukwa tilima anthu ochuluka kwambiri. Chimangaso chaka chama tikanacho chambiri etu. Koma ife timakunyadirani ndithu. Ah, to see a point, Cape Town chisokonezo chili mkati. Nanga nanga abale akuti kuno aku ndibwa si Amalawi okha ayi, koma anthu onse obwera kuno. Wina aliyense ali kumene kuko. Agresi, bweresani mpunga, mugulisa bwanji inu? Tikukamba nkhani za serious, mukuti ndikuguleni mpungazo. Koma Amalawi muziki iyi, Amalawi. Alright, koma ineyo kunena zoonadi, Amalawi timakufirani kwambiri, and it's too bad kuti anthu mukudusa munyengo ngati zimenezizi. Tingokuyika ndikunena kwambiri kuti tilibe china chilichonse chomwe tingakupatseni, koma tingokuyikani mapemphero kuti Mulungu akutetezeni munyengo zomwe zikudusapo. Ifenso tikathamangathamanga, tikaona kuti zatiyendera mwina ndikupeza, chifukwa Jomo amathama, ndipemphapempha nafenso. Tikapeza kuti anthu ena ache paja, anthu ambiri akuti ayemeya nanunso mutumize basi, Ndi 100 chakuti miliyoni itu imene ya basi. So issue ya independence, tikubwereza kuti issue ya independence Ifeyo ngati ku Blantyre kuno, sikuti boma lanena kuti, boma lanena kuti ilibe fund. Chifukwa, for example, chomwe akutanthauza, tikamakondwerera chikondwerero chicha kumakhala mafuta, kumakhala maminista kuyendayenda, kumakhala mwina president, ma invited guest ena apo mpaja pamakhala zambiri zoononga. Ndiye pajatu Mkulukuta Moyo zimenezo sakupanga nawo, sakupanga nawo ya. So ti Mkulukuta Moyo ali busy kufuna kukonza dziko lino. So ifeyo ngati Blantyre City Council, we saw it kuti anthu aku Blantyre kuno asangokhalakhala ya. They should celebrate, they should go ahead with what we have planned. Ndiye tikumagogoda pita khomo ili, ena atigayira 2 kwacha, khomo lina atipasa 2 kwacha, tikusonkhanisa. Pomafika pa 6 tikhala kuti kabajeti katuko takakwanisa. Anthu aku Blantyre basi aziwala mavuto, komanso zizakhala kuti tikusangalala kuti anzathunso ena omwe akhala zakazaka South Africa, chizakhalanso chikondwerero chomwe chosangalala kuti abwera kumudzi. Ena anasangalala kalekale 6 July, ndiye tizasangalalira limodzi. Ehe, inunso ndiye mwabweresa ina apa. DPP ichite focus zotesa eyetu. DPP yo ndiyomwe ikupanga focus za mavuto, nchifukwa Mkulukuta Moyo wanena kuti mabasi akanyamula abale athu. Ndenu kumandiuzani kuti ajomo inunso muyikepo basi. Abale, boma atu ndiye ife. Ino mukuona ngati boma palo kalimakhala kuti boma, bomalo ndi Blantyre City Council ilimomo, Lilongwe City Council ilimomo, Mzuzu City Council ilimomo, tumbomamo. Ndekuti mabasi akamapita, inu akangoti boma muziziwa kuti city yeso ilimomo. Inu mukamati mwina ife imwe tasonkanawo tu, koma inu simungaziwe ya. Ifenso mwina tayikapo mabasi atatu, inu simukuziwa ya. Ndi osamangoti iyayi, osasonga iyayi, izi ndi zina sapatikiza. Amweni mukufuna ana athu asasangalale chifukwa choti kukubwera anthu akuchokera ku Joni? Iyayi, abwere ndithu, atipeza. Komanso ana athunso mBlantyre muno aziphunzira makhalidwe, aziziwa, azisunga mbiri imeneyi, azizakumbukira kuti nthawi ina yachi kunali chanichi, tinkasangalala 6 July. Mmene ena anu mumafotokozera kuti kumabwera za galu, anthu amatani, anthu makadi chani, kunali zambirimbiri nthawi ya ngwadzi, mukuziwa kale. Etu bwana, tusanalakwise bwana, nena kuti tisaononge ndalama, ndalama za boma tisaziononge. Ndizoonadi, anthunso asagwire ndalama za boma yayi, koma ife tikunena kuti tikupempha kwa anthu akufuna kwabwino. Inanso pali anthu amabwera zapanga business, pali anthu ena amagulisa zinthu zawo, pali anthu ena. Anthu amene akamabwera siku limene lolo azabweresa zinthu zawo, tizapasa malo. O, inuyo muli ndi ma jumping castle anu ndi angati? Ndi awo, okay, kani apa titong'olereni tindalama timene toto ndi tomwe titapangire event imeneyoyo. Eyetu, tsiku lina lache mudzaona amene asoposangala mwina 6 July mawa lache. Pali anzathu ena mzipatalamo ali ndi mavuto osiyanasiyana, tivaya kumeneko pa 6 July. Komanso kuli anzathu ena ache akonza aerobics ku Blantyre kuno pa 6 po, pazakhala pa stadium pali aerobics, anthu thamangisa magazi, kuchosa ma BP machani, 6 July yomweyo. Etu ndithu akuluakulu, ndiye ndinangobwera kuti tipangane share ma issues ngati amene wawa onena kuti ife as a Blantyre City Council, komanso I Jomo as a city father, we are not here to done something against the government. We are the government, we are also in government, but sometimes it's good to let the people celebrate. Anthu basi asangalale basi. Ndi zomwe sikuti adadi munimvesesetu. Adadi sananene kuti anthu asasangalale, koma adadi anena kuti kulibe ndalama za chikondwerero. Anthu mukuyenekera pamenepo pakhale kusiyanisa. Kulibe ndalama za chikondwerero, sananene kuti musasangalale ayi. Komanso nenso ndikugwirizana nazo, koma pali ena akumati sitikupita kukakhala, tikupita ku business. When you go kumwanza lero upeza mabasi akunyamuka ali choncho, Amalawi, they are going to South Africa. Pomwe ku South Africa kwina anthu akumenyedwako, akuphedwa. Zikakavuta kumeneko boma lititumizire mabasi. Achimwene iyi akene eyetu akuluakulutu. The issue is, let's be focused as a nation. Chachikulu mapemphero, tiyeni tiapempherere anzathu ndithu ali ku South Africa kuti ayende mwamtendere. Agresi tigaireni tu mpungano. Oliver, what are you saying? I am I in Lilongwe, not Blantyre. Well done. It's what we are doing. Ifeyo kunoko. Eh? Akuluakulu, the problem is pomwe ndikunena pano akuluakulu, okay, anthu mwachizolowezi kuli ena amati ah, anthu akujoni zimayambika zimazizira. Inenso ndikukuwuzani ine, I have my sisters anga 4, my brothers anga 4 ali ku South Africa ko, ali kumenekoko nawonso akuti machona kumenekoko basi. Suti zomwe ndikunenazi akuzitenga kuti chomwe chimavuta ambiri, chomwe chikuwavuta tsopano, chomwe chikumavuta azibale athu ambiri ndipofikira. Ndikabwerera kumuzi ndikafikira pati? Ndi pakuvuta kwa omwe anachona, kwa mafana kuti angopita kumene chanchani, ah, no problem. Koma ena akhala mwina zaka 20 kunokolo, kagombe kulibe. Ma likamapanga boma mmene imakhalira, imayenekera kupanga budget loyendesera dziko, kuti budget iyi tizagula magalimoto awa, mbudget mu tizagula ichi, tizayika ichi, amapangiratu. Ndeno mukamati boma likupanga, likupuma magalimoto opuma, anthu ena atu nino amabodza atu. Musamakonde, musabwerese mabodza pano. Ndizoonadi, pa nthawi yomwe akubwera azinzathu ochokera ku Joniwa akubwera kuno ndi mavuto onsotu ena apadera. Pali ena momu mukhala matsotsi, muli ena momu mukhala azikwanje, muli ena momu afuti. Ndizoonadi tu amwene zomwe anenazotu Samuel wati kungobwera uMalawi kuno amwenye onse ozuza ozuza andani. Hey, guys, ntchito ilipo, koma we need to understand kuti anything in life happens for a reason. Anything, everything that happens in life comes with a reason. So palipena Mulungu afuna atiphunzitse china chache, afuna atiphunzitse kuti kwanu nkwanu, mtengo mtengo mnalaka njoka adalerotu. So let's work as a team. Komanso we are going to pray for you guys. Tikulandirani ndithu. Eyeyeye, eh, ayi, nawe zovuta atu kwambiri. Koma otherwise, akuluakulu, ife takulandirani. Tizingo ife tizikupemphererani omwe muli mmavuto, omwe mabasi ena akuthawani. Tikuziwa pali ena anthu ena mabasi sanafike kudera kwanu, koma government has tried. Tikuziwa pali mabasi ambiri omwe akubwera, koma mwina, koma ena anu ndipemphe nawo, musangodalira mabasi aboma. Ngati muli ndi kamwayi kanu konena kuti mukozothawa kumene koko kumabwera kuno, nyamukani ndi katundu wanu muzibwera, because muzidikirira kuti boma likubweretsa mabasi, mabasi acho okanganirana apa, mapeto ache muzapezeka mwaluza moyo wanu tu. Akuti Jomo ku Port Elizabeth, abomawo atumize koso mabasi mwina 10 at least. Koma futi osati zowombera ku Malawi, pongolini wife. Mmenemotu ndi mmene mfumu ya mzinda wa Blantyre yachezera ndi anthu ake, pamene inalola anthuwa kuti acheze nawo, kwina akufunsa mafunso pa nkhani zosiyanasiyana. Ndi nkhani iti imene mukadakonda kuti nanunso muyifunse mfumuyi? Perekani maganizowo mu comment section kuti tione zomwe nanunso mukanatha kufunsa kapena kucheza nayo mfumuyi.